Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 16. juunil. Vabaühendustel muutub toetuste taotlemine linnalt lihtsamaks. Fotograafide omavahelised dialoogid muutsid Jaan Seegi muuseumi galeriiks. Neist teemadest täna räägimegi, kuid enne veel suvele vastu minnes ei tohiks ära unustada, et vaktsineerimine on kõige parem meede, mis hoiab ära koronaviiruse kolmanda laine sügisel. Oluline on kätte saada just kaks doosi, et kaitsta end uue India tüve eest. Tallinn kutsub üles vaktsineerima, sest suve saabudes on vaktsineerimistempo aeglustunud. Hetkel on vaktsineerimiskeskustes üle Eesti vaba 6400 aega. Kaja vaktsineerimiskeskus Mustamäel otseselt inimeste vähesuse üle veel ei kurda. Me nüüd näeme viimastel päevadel kuskil 10-15 inimest, kes on registreerinud, on jäänud küll tulemata, aga me oleme leidnud asendamised, nii et meil praegu on vabu aegu pakkuda ainult käesoleva nädala pühapäevaks. Linnapea Mihail Kõlvart aga rõhutab, et kõigest 45% on saanud ühe doosi vaktsiini, see protsent võiks olla suurem. Suvi ei ole pikk, aga vaktsiini pole veel saanud umbes 50-55% Tallinna elanikkonnast, ehk siis esimese süsti on saanud ainult 45%. Ja selle suve jooksul me peaksime seda arvu kindlasti suurendama, kui me soovime, et tekiks see nii nimetatud karjaimmuunsus, selleks, et see sügis oleks meie jaoks teismoodi. Oluline on saada kätte kaks vaktsiinidoosi. Üks vaktsiinidoos paraku ei ole see, mis meid päästab. Vaktsineerimine on vaja lõpuli viia. 45% on veel vähe. Et tahaks jõuda ikkagi 60%-le sealt üles, et näha ka efekti juba leviku piiramisel. Kaks vaktsiinidoosi on võimalus ka hoiduda peatus või India delta tüve eest, mille levik on viimase 10 päevaga kahekordistunud. Kuigi Tallinnas ei ole üldine nakatumisnäitaja suur, on ka pealinnas Härma sõnul India tüve juhtumeid, mis on sisse toodud välismaalt. Praegu seda tõusu osataksegi seletada selle läbi, et nakatuvad peamiselt siis kas vaktsineerimata või siis ühe doosiga vaktsineeritud ja siis kahe doosiga vaktsineeritute seas väga vähe on või siis võrdlemisi vähe on nakatumisi. Alates homsest saab vaktsineerimiseks aega broneerida ka lastele ja noortele vanuses 12-15 eluaastat. Aadressil Rotermanni 6 asuv Ajamaja nimeline ärihoone tähistab Rotermanni kvartali valmimist. See on kogu kvartalisse ehitatav viimane hoone. Ajamaja on ühtlasi Rotermanni lõunapoolseks väravaks. See ette rajatud linnaväljak võimaldab senisest paremate ligipääsu kogu kvartalisse. Rotermanni kvartal on ajaloolise väärtusega tööstushoonete kogum Tallinnas südalinnas, mis on nimetatud miljööväärtuslikuks alaks. Linnavalitsus võttis vastu eelnõu, mis lihtsustab mittetulundusühingute toetuste taotlemist. Järgmisest aastast kehtima hakkav muudatus vähendab bürokraatiat taotluste läbiviijate jaoks ning lühendab MTÜde jaoks ooteaega. Mittetulundusühingute toetuste protsessi on lihtsustatud korduvalt. Kui siiani liigutud digitaliseerimise suunas, siis nüüd võttis linn vastu ka põhimõttelise muudatuse. Nimelt ei pea 1. jaanuarist partnerid enam igal taotlemisel lepingut sõlmima, vaid toetust antakse haldusakti alusel. Linnasüsteemis on väga tähtis tegeleda järjekindlalt bürokraatia vähenemise eesmärgil. Ja tuleb tegelikult tunnistada, et Tallinn väga aktiivselt mitte tulundustegevust rahastab. Eelmisel aastal selleks oli eraldatud 4 miljonit. Linnal on väga palju partnereid. Eelmisel aastal oli neid ligi 800 ja iga taotlus vajas eraldi lepingut, mis tuli linnasüsteemis ka läbi vaadata. See pikendas ooteaega taotlejale, kuid tekitas ka menetlejale suure ajakulu. Nüüd me soovime seda otsust rahastamise osas vormistada ühe haldusaktina. Muidugi mõni lepingu puhul, kui on suurem toetus või keerulisemad tingimused, siis on ka leping jätkuvalt vajalik, aga suurem osa nendest toetustest saavad olema vormistatud ilma lepingute. See ei tähenda, et aruandlust pole enam vaja teha, kuid vormistamine saab olema palju lihtsam. MTÜ Loov Nõmme juhatuse liikme Ülle Mitti sõnul on taotlemine iga aasta aina paremaks muutunud ning loodab, et MTÜ toetused suurenevad aastates. Et linn saaks oma ametnike tööd vähendada ning see juures toetada ja anda rohkem vastutust aktiivsetele kogukonna liikmetele. Kogu
Laupäeval suletakse remonditööde ajaks Lindakivi sild. Sild suletakse jalakäijatele mõneks tunniks. Lindakivi silla asfaltkatte remont on üks osa tänavu Lasnamäel toimuvast suurest jalgteede taastamisest. Täpne sulgemise graafik sõltub tööde edenemisest. Juuli alguses, kui remont on tehtud, taastatakse Lindakivi silla haljastus. Peenardel kasvava metsviinamarja kõrvale istutatakse ka teisi taimi. TalTechi ja Tehnikakõrgkooli inseneri erialade tudengid on leidnud huvitava viisi, kuidas enda erialaseid teadmisi õpingute ajal reaalsusesse rakendada. Nimelt ehitavad nad vormelit. Igal aastal moodustatakse uus meeskond ja tehakse nullist valmis võimsam ja arenenum masin, kui oli eelmisel aastal. Sel nädalal tutvustati kahte tutikat, varasemast muidugi võimsamat tudengite tehtud vormelit. TalTechi ja Tehnikakõrgkooli inseneri erialade aktiivsed tudengid tegelevad vabal ajal vormeli ehitamisega ning sel nädalal esitlesid nad praktiliselt käsitööna valminud uut elektrivormelit ja isejuhtivat vormelit. Meeskonna liikmed töötavad 7 päeva nädalas iga päev kogu vaba aja ära, et seda inseneride tundide arv on siin nii palju. See on puhas õhina põhine projekt. Keegi palka ei saa, aga loomulikult piltlikult öeldes saavad nad teise kõrghariduse, mille pinnalt siis on hilisemalt kas siis oma ettevõtet alustada või siis nagu tööjõuturul väga-väga hea positsioon. Tänaseks on tudengid higi ja vaevaga saanud valmis uue elektrivormeli, mis kiirendab 0-100 vähem kui 2 sekundiga ja isejuhtiva vormeli, mis suudab mõistagi orienteeruda ilma juhita ja oskab reageerida inimkiirusel või kiireminigi. Iga vormel on siis üks ainus eksemplar ja siin kasutatakse ka palju ettevõtete abi, et väga tihti erinevad ettevõtted aitavad neil mingit detailega valmistada. Et selles mõttes see projekt ei saa kindlasti ainult tudengitega toimida, et sellepärast ongi väga tore, et siin on 2 kõrgkooli kaasatud ja ka väga suur hulk Eesti ettevõtteid abistamas. Keskmiselt läheb tudengitel 2 sellise auto valmis ehitamiseks ligi 100 000 eurot. Teiste seas on tänavu üheks suur rahastajaks ettevõte, mis muide kasvaski välja ühest varasemast tudengivormeli meeskonnast. Meil on 3 kaasasutajat ja 2 neist olid siis selle tudengivormeli meeskonna liikmed ja meie kui ettevõtte jaoks on äärimiselt oluline toetada sellist hariduslikku mõõdet, et inimesed katsetaksid, õpiksid, areneksid ja tegelikult kogu sellest tudengivormeli meeskonnast on väga-väga palju ettevõtteid välja tulnud ja ka väga palju uut teadmust Eestisse sündinud. Tudengivormeli meeskondi koostatakse igal aastal sügisel. Esimestel kuudel mööduvad tudengite päevad arvutite taga detaile projekteerides. Talvel alustatakse tootmisprotsessiga, et kevadeks saada masinad valmis ja siis suvel osaleda nendega rahvusvahelistel inseneride võistlustel. Tegelikult on niimoodi, et see elektrivormel ei ole võistlemas käinud, aga selle sama kere peal baseeru siis isejuhtivormel on käinud ja 2019 Tšehis saavutas omas klassis üldvõidu. Ent suvi ja võistlusperiood on veel ees ja tudengivormeli meeskond kavatseb osaleda asja valmis saanud masinatega vähemalt 4 rahvusvahelisel etapil. Põhja-Tallinna linnaosavanem Peeter Järvelaid teatas, et astub ametist tagasi. Järvelaiu sõnul on koos korona taandumisega hakanud järjest suurenema surve akadeemilises maailmas midagi teha. Linnaosavanem ametisse asudes oli tal kokkulepe, et võib jätkata akadeemilist tegevust. Seda lubab ka seadus. Järvelaid on Tartu Ülikooli Akadeemia Nordõigusajaloo professor ning Tallinna Ülikooli professor. Ja alates 2016. aastast on ta seal samas ka dotsent. Ta lubas kindlasti poliitikas edasi tegutseda ja ka eelolevatel valimistel kandideerida. Jaan Seegi muuseumist sai tänu ühele fotomuuseumi projektile galerii. Viiruse isolatsiooni aega andis idee luua erinevate fotograafide vahel piltide dialoog. Nüüd on selle dialoogi tulemused Jaan Seegi galeriis näitusel. Jaani Seeg, mis oli algselt muuseumiks mõeldud, ammendas ennast suhteliselt ruttu. Koroonast tingitud eriolukord andis aga hoonele uue sisu. Projekt, mille me algatasime, isolatsiooni dialoogid, sai kasvas aja jooksul 1,5 kuuga kuni 2 kuuga nii suureks, et lõppkokkuvõttes oli projektis 130 fotograafi poolt ligi 900 fotot, siis me soovisime seda kõike presenteerida ka näitusena ja raamatuna. Ja meil oli vaja suurt pinda. Fotomuuseum on vanalinnas väga väike ja sinna ei oleks selline näitus ära mahtunud.
Eriolukord andis mõtte tuua siia galeriisse suur projekt isolatsiooni dialoogid. Selles osales 130 fotograafi, kes paari kaupa oma eelmise kevade isolatsiooni aega jäädvustasid. See, et mind pandi siis paari inimesega, kellest ma ei olnud kunagi midagi kuulnud, ei olnud tema töid näinud ja mõtlesin, et ka alguses, kas ma siis googeldan teda ja hakkan uurima, et mis ta siis teinud on, siis mõtlesin, et ei. See ajab nagu selle kogu selle mõtte nagu täiesti sassi. Nagu siit näituselt näha, siis on fantastiline tase, et kõik on proovinud kuidagi ennast täiesti uut moodi avastada. Näitus jääb Jaanisegi galeriis avatuks oktoobri alguseni. Nädala lõpp läheb päris kuumaks ja sooja tuleb 20 soojakraadi teises pooles. Neljapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga keskmine tuul. Õhusooja on 21-23 kraadi. Reedöösel on selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Päev on päikesepaisteline ning sooja on 25-27 kraadi. Laupäeva öösel on selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Päev on päikesepaisteline ning sooja on 27-29 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Uued pealinna teemad toome taas teieni juba homme kell 18.45. Ilusat suveõhtu jätku!